Bazalwane, enhlitiyweni yami nje kunalamagama lamafishane lapha encwadzini yaJobe 22 verse 21. Haleluya. Eh uthi lombhali titfobe phambi kwaNkulunkulu. Ube nekuthula naye. Impumelelo yakho iyawuta ngaleyo ndlela. Haleluya. Kunalokuthi nje ngifuna ukuba nekuthula naNkulunkulu wami. Eh nembeza wami ngingavumi ukuthi angadli. Haleluya. Ngakha lokuthula imihla nemalanga bazalwane. Eh angifuni ukuxabana naNkulunkulu. Amen. Kutinenti into letingakucedza lokuthula kwami naNkulunkulu kodwa nje ngiyalwa imihla nemalanga kwakha lokuthula emkhathini wami naNkulunkulu. Amen. Inhlitiyo yami ijabule, umoya wami ujabule ngalokuthi nginekuthula naNkulunkulu. Lokuthi kuyavela sikuphosa ngefastelo ngobe kuyavela bazalwane lokuzama kucedza kuthula. Haleluya. Sitawufundza livi lalamuhla encwadzini yaNumeri 20 siqala nje kuvesi 1 sitawugcina ku-12. Eh sihloko lenaso namuhla eh sithi Eh control your anger. Zama kucontrola imfukuthelo yakho. Haleluya. Siyathi ukuthi bazalwane kude umuntu longakwati. Kodwa nje zama eh kuyicontrola i-anger yakho. Haleluya. Ngoba uma ungayicontroli i-anger Kunethinto lekufaka kuto. Haleluya. Control your anger. Noma zama kwehlisa inthukuthelo yakho uyibhasobhe. Haleluya. Incwadi yaNumeri bazalwane chapter 20 sifunda verse 1 to 12. Ngicela asifundzele babe Mancoba babe Dlamini. 1 to 12 nalesihloko eh ngiyasifuna Nkosi haleluya amen Ncwadzi yaNyumeri bazalwane noma Numbers chapter 20 sitawucala kufundza si verse 1 sihloko sithi Tehlakalo taseKhedeshi Ngenyanga yekucala sonkhe sive sema-Israyeli sefika ehlane laseSini, sefike semisa iKhedeshi, iKhedeshi. Miriyemu wafela khona lapho wangcwatjwa. Kwakute emanti kuleyo ndzawo, ngako bantfu babutsana ndzawonye basola Mosi na-Aroni. Balwa naMosi batsi, Kube mane savele safa kanye nabaketfu ngesikhatsi bafela embikwaSimakadze. Nisiletseleni lesive saSimakadze kulelihlane lelinje? Nentele kutsi tsine kanye naletimfuyo tetfu sitewufela lapha? Nisikhiphelani, nasikhiphelani lena eveni laseGibhithe, nasiletsa lapha kulelive lelibi kangaka? Lelive alinakudla namakhiwa nemagelebisi lite nemahananandza kute ngisho nemanti nje ekunatsa. BoMosi na-Aroni besuka emkhatsini walesive bacondza ekungeneni kwelithempeli lokuhlangana, befike bawa phasi ngebuso bakhotsama. Inkhatimulo yebukhosi yaSimakadze yabonakala kubo. Simakadze wakhuluma kuboMosi watsi, Tsatsa lendvuku, bese-ke wena na-Aroni umnakenu nibutsela sonkhe sive ndzawonye. Khuluma kulelidvwala embikwaso sibuka, litawube selikhipha emanti. Uyawukhipha uyawukhipha emanti kulelidvwala kuze sonkhe sive kanye netimfuyo taso sinatse kulo. Ngako Mosi watsatsa indvuku ebukhoneni baSimakadze njengoba abamtjelile. Yena na-Aroni bahlanganise sonkhe sive e, embikwelidvwala. Mosi watsi kubo, Lalelani lana-ke, nine mahlubuka, sinikhokhele sinikhokhele yini emanti kulelidvwala? Ngako Mosi waphakamisa sandla sakhe washaya lelidvwala kabili ngalendvuku, emanti ampompotsa kulelidvwala. Banatsa bona bonkhe kanye netimfuyo tabo. Verse 12. Kodvwa Simakadze wabatsetsisa boMosi na-Aroni watsi, Njengobe ningakakholwa njengobe ningakangikholwa kangangokuthi nize kangangokuthi nize ningingcwelise ningihloniphe embikwalesive sema-Israyeli, asenawulihola asenawulihola lelive lize lifike eveni lengiliphe lona. Amen. Haleluya. Sifundza lenzaba bazalwane la ya Moses na Aaron. Haleluya. Sihloko sithi tehlakalo taseKadeshi. Haleluya. BoMoses na Aaron bahola lesive sema-Israyeli. Sebaze bafika ke kulelihlane leli. Lapho khona lelihlane lihlane lelibi leli lebe linetinkinga. Haleluya. Belinetinkinga, kute emanti, kute kudla. Siva ke lesive sema-Israyeli siyakhonona kuMose na-Aaron. Haleluya. Sikhala ngaletintfo labatidzingako. Amen. Levele tidzinga wonke umuntu. Amen. Babathathisa ke boMose na-Aaron. Haleluya. Nawuqhubeka nalendzaba ngiyasithanda lesitephu saboMose na-Aaron nabasenda kokuqala. Haleluya. Kuthiwa bahamba baya ethendeni lokuhlangana lapho khona bafike bakhuluma naNkulunkulu. Haleluya. Sinyathelo sokuqala nabasenda ekubeni bathethiswe ngulesive noma lombane bakwatiswe kulesive. Haleluya. Bathathe isinyathelo lesihle sekuqala bathi ukuthi kumele baye kuNkulunkulu. Haleluya. Kuthiwa-ke inkazimulo yaNkulunkulu yabonakala kubo. Haleluya. Kubonakala kwenkazimulo yaNkulunkulu kusho ukukhuluma kwaNkulunkulu. Haleluya. Kubonakala kukhona kwaNkulunkulu kusho ukuthi uNkulunkulu sekakhuluma ke manje. Haleluya. Uyabatshela ukuthi abenteni. Amen. Uyabatshela ukuthi abenteni kuze kuphume emanti. Haleluya. Balalele boMosi bagadze nje bonke bathatha konke lokushiwo nguSimakadze. Amen. Lekumele bakwente kuze kuthi lesive sithole imali sinathe. Amen. Ngenxa yokuthi boMose na-Aaron sekunale enga ekukwatiswa kulabantu nokuthethiswa kulesive. Haleluya. Abasakhoni manje kwenta according ngale ndlela yaNkulunkulu. Amen. Ngithi bazalwane, i-enga ikwenta kokuqala nje i-enga iyayilahla nje ifocus umuntu. Uma ukwatile iyalahleka ifocus yakho. Haleluya. I-enga futhi yena ukuthi ungakhoni nekumuva kahle uNkulunkulu. Haleluya. Ngalokuthi la kuwe kunale enga ukhona ukukwatisile isake endlulile enga. Amen. Yayishifta ifocus yena ukuthi uNkulunkulu amuva ingeka futhi ukuthi uNkulunkulu umsole ngokuthi nje kwate wena esimeni esithile sona usola uNkulunkulu ukuthi awukosi ungakuvumela lokhu kwenteke kimi. Haleluya. Kuluke bazalwane baqhubeka boMose la ngoba senale enga abasalandzisi ngale ndlela uNkulunkulu ababekele ngayo. Haleluya. Futhi enga bazalwane yena yenta nje ishifta ukuthi ungakholwa kahle uNkulunkulu lokuthi lokwela kushito vele kutakwenteka yini. Haleluya. Ngalokuthi wena Unentfukutselo leseyilakuwe. Haleluya. Nkulunkulu bekafuna kutsi bamngcwelise ebebenta ngale ndlela le bekabatshele ngayo. Haleluya. Uthi Nkulunkulu uthisa lesive ndzawonye nina Aroni utawuthatha-ke lendvuku yakho ibe lakuwe bese uyakhuluma kuledwala. Haleluya. Uyakhuluma kulesimo lobhekene naso wena Mose na-Aroni. Le dvwala tase levete emanti. Utawushaya ledvwala wona lente njani livete emanti. Noma ngabe kusiphi isimo bazalwane, Nkulunkulu sinike sikhathi sekuthi siyakhuluma naso kutase kuyenteka lokhu lesikufisako lesikucelayo. Sibona kuMoses lana-ke bayenga bekhulumeni kuledvwala, bakhuluma ngaledvwala. Ngalo ukuthi bafunwa intukuthelo bazalwane, labantu bababhatisa ngendlela yokuthi bona babona ukuthi labantu sangabamboni uNkulunkulu kusukela sisukile eGibhithe emandla uNkulunkulu ababoni balele nje ingane nje yabafikela boMose. IBhayibheli-ke lithi-ke Nake lapha kuvesi 10, 11, 12 lithi iBhayibheli Mose wayesewele uyasibita leli sive bana Aaron basibitela ndzawonye. Ngilapho-ke lapha ngawubona ukuthi boMose sebakwatile. Haleluya. So khuluma amagama lana Moses so sibuthanisile lesive bana Aaron. Haleluya. Sokhuluma emagama ke Mose lapho khona ubona ukuthi cha sekunentukuthelo la. Haleluya. Uthi ke bafundo lo verse 10. Lalelani ke nina bahlubuka. Sini sini sinikhokhele yini emanti kulethwala. Haleluya. Inkulumo yaMose lena lekhomba ngalokusobala ukuthi sekunekwata lokuthile kuye. Haleluya. Sinikhiphele nemali kuledwala na. Haleluya. Wase uyayithatha le nduku ushaya ledwala. Washaya kathathu emanti aphuma abomboda. Haleluya. Number 1 uNkulunkulu bekathi kakhulunywe ledwala. Phambi kwalesive sibuka uNkulunkulu afuna uthumo kulesive lesasikhona khona lapho. Haleluya. Uthi ngiyawukhuluma kuledwala litawukhipha emanti. Haleluya. Mose kushaya idwala ngaleduku emanti aphuma empompoza. Haleluya. Ngalokuthi uNkulunkulu bekasevele aphumile ukuthi leli dwala aliwakhiphe emanti, vele lawakhiphe emanti. Haleluya. Nome Mose washaya analeyo ntukuthelo yalesive, bekathukutheliswe kulesive Mose, hhayi uNkulunkulu. Haleluya. Uthi-ke simkhiphele emanti. Le nkulumo yakhe ngalama amagama ithi sengithi na-Aroni esinemandla ekuqoqeni emanti lapha. Haleluya. Abasamngcwelisi uNkulunkulu. Haleluya. Abasamniki udumo uNkulunkulu. Ngalamanye amagama sebatshontsha udumo laNkulunkulu, sebaletha kakuwe. Yini isizathu? Unentukuthelo lendabuko yalesive lesilangemuva. Haleluya. Sebatshontsha udumo laNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu njengoba bangangcwelisi mina, njengoba mina ningabanginiki ithuba kulesive ngalokuthi abakweni lokule uNkulunkulu labahlele ukuthi bakwende njengoba uthi singeke ngisakhuleka nokusola lesive. Haleluya. uNkulunkulu uyasikhipha isijeziso bazalwane ngekungalalelwa. Uma nje uqhubeka ukungalaleli uNkulunkulu. kuNkulunkulu, uNkulunkulu kunesijeziso lapho seyasikhipha. Haleluya. Intukuthelo bazalwane ikuzisa into letiningi. Haleluya. Intukuthelo ingakuluzisa nesibusiso sakho singefiki kuwe. Haleluya. Ikuluzise netinhlanhla takho tingefiki kuwe, kodwa uvele ukuthi nenhlanhla kodwa ungayiphathi ngesandla ngenxa yokuthi unentukuthelo wena longayidlulisi. Haleluya. Libhayibheli lithi njengoba kushilo ekuqaleni ukuthi wonke umuntu uyakwata, kodwa iBhayibheli lithi kwata kodwa sheshe udlulise. Haleluya. Lingashoni ilanga wena wenenjani ukwatile. Haleluya. Lingashoni ilanga ukwatile. Amen. Ngoba le ntukuthelo itakuvalela into letiningi. Le ntukuthelo ikubitele emabhadi. Intukuthelo bazalwane ivula ibhede letitha emphefumulweni wakho. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ivule nje ibhede lemadimoni angena ngale ntukuthelo. Haleluya. Encwadzini bazalwane ngiyacela ukuthi sifunde nencwadi yeTaga chapter 25 ivesi lika 28. Lithi iBhayibheli umuntu lowehluleka kutibamba ufanana nelidolobha lelibhidlikelwe tindvonga tabo. Haleluya. Siyathi ukuthi kadzeni amadolobha Bekavalelwa ngetingoma ngetibondza. Haleluya. Lokho kwenzela ukuthi lelidolobha libe ne-safety, libe nekuthula angekhathi. Haleluya. Ya, ungena uma ngabe yini engalungi, funa kube nekuthula lekhathi edolobheni, konke kungena nge-order. Haleluya. I-anger-ke ivula lesikhala nakuwe emphefumulweni wakho, uhlaseleke badimoni, uhlasele titha ngalokuthi wena une-anger ongafuni ukuyendlulisa. Umphumile bani salo nale anger, uvulela-ke leligede lekuthi wena amadimoni angene, sitha singene la enhlitiyweni yakho. Haleluya. Bazalwane, kubalulekile ukuthi sithi control entukuthelweni. Haleluya. Ngoba intukuthelo bazalwane isidosela athi amaswati umbonga asidosela into, isidosela into lesingatithathi intukuthelo uma idluliswa ngesikhathi esifanele. Haleluya. Uma idluliswa ngesikhathi esifanele, uthi lo mbhali-ke lelidolobha umuntu lofika kutibamba, lokho ukuthi tibambe mzalwane, tifundise kutibamba kuko konke lokwelako, utawukhona ukuthi uyehlule intukuthelo uma utatifundisa lokutibamba. Haleluya. Haleluya. Ungafanani nedolobha elidliwe letindvoka talo. Haleluya. Lapho tonke titsa tiyangena ngekukhululeka ngoba le dolobha likavikeleki. Kanjalo bazalwane, intukuthelo yenta ukuthi bese kungena tinto letiningi lesingatifuni. Haleluya. Encwadini yaJames bazalwane noma Jakobe, haleluya, lithi iBhayibheli asisheshe, chapter 1 chapter 1 verse 19 na 20, incwadi kaJakobe, lithi iBhayibheli asisheshe ukuva kodwa singajali ukuphendula. Haleluya. Singajali ukuphendula. Haleluya. Ngoba intukuthelo ayikwendi ukulunga phambi kaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba utasuke uthwela sewuvile kanti lokuphatha kahle soshesha phendula ngentukuthelo. Leyo ntukuthelo ayikwenti kulunga phambi kwaNkulunkulu. Haleluya. Shesha kufa. Phutha kuphendvula uyadigesta lenkulumo. Eh noma ngabe ibuhlungu ikwatisile. Kunesimo lesitayitfolisa lesikhathi wena ungakasheshi lokuphendvula. Lesikhathi takunika lesikhathi. Haleluya. Ngoba nabe kumbe loyikhulumile eh ukubonelele eqala ikhuluma ngenhloso. Noma ikhuluma ngenhloso ke yathi ukuthi akusuye. Ufuthwa umoya lothide. Haleluya. Wena understand ukuthi ngabe umoya lothide eh ngabe kumbe ikhulunywe ngesiphosiso lenkulumo. Ngakho lesikhathi utinika lesikhathi sengasheshi uphendule udigesta kwemuka umqondo uNkulunkulu umoya ongcwele ukuthi ubone kuphendula ngalokufanele. Haleluya bazalwane. I-anger imatima kutho umuntu ongakwati wenta njani-ke nasokwatile. Haleluya. Namhle mini lithi ibhayibheli tibambe. Haleluya. Ungafanani lidolobha leselibhidliwe letindonga talo ngoba lokwehluleka ukutibamba tindonga setihambile. Haleluya. Wena usavikelekanga moya ongcwele akasekho ngoba wena wehluleka kunjani ukutibamba. Haleluya. Impendulo lesiyithola ukuthi uyikhontrola kanjani enga number 1 ukutibamba. Haleluya. Usho njalo umbhali uthi ungafanani nedolobha elibhidliwe letindonga ngekuthi uyehluleka ukutibamba. Haleluya. Haleluya bazalwane. I-enga imatima sikhulu lesihloko. Ngicela ngisifunda ngithatha nalokhu nalamanye amavesi ngabona ukuthi lesihloko lesi sithe. Haleluya. Kodwa nje namuhla emini uthi uNkulunkulu mane sizame ukuthi sihlise intukuthelo, siyehlule intukuthelo. Ngabe kusivulela igede letitha nemadimoni ukuthi angene bese asehlula. Haleluya. Siyamthenga uNkulunkulu bazalwane. Asisite mina i-anger kule ntukuthelo. Haleluya. Sengigcina nje bazalwane ngifuna ukufunda namtaka 29 verse 22. Taga 29 verse 22. Kuyifunza kanjena bazalwane. Sengigqibela njengale verse. Lithi iBhayibheli umuntu losheshe athukuthele ususa intuthuva. Yebo umuntu lonenhliziyo lencane uba natono letinengi. Haleluya. Bazalwane siyathola ukuthi singadivikela kanjani kule ntukuthelo. Haleluya. Umbhali uthi ungasheshi uthukuthele ngoba utawususa uthuthuva. Haleluya. Ungasheshi uthukuthele. Solo nje liyafana naleli tibambe ngoba nawutawuthukuthela nje utawususa uthuthuva. Bese liyenza lithi lonehliziyo lencane udala tono letinengi. Haleluya. Lesingisi lithi lithi vele nje lonehliziyo lencane uphile uphila nje nokona. Haleluya. Ngenxa yale enga yakhe ihayi kakhulu ngalokuthi yena futhi nese wathi mtshela nawe usinenhliziyo lencane. Haleluya. Le enga yakhe seyiletulu ngama-degrees manje-ke yahlala nje isetulu ukhuluma nje lokuncane sokukwatile yena. Lithi ebhayibheli lomuntu loyo uphile esonweni wenta tono letinengi enganjani intukuthelo. Haleluya. Wenta tono letinengi. Haleluya. Intukuthelo yakho masuhlala 200 degrees ibo 90 degrees intukuthelo yakho icontrol. Sesishito ukuthi wena njani ukuthi uyicontrol. Haleluya. Wena nje kutifundisa utifundzisa ubeketela nekutibamba. Haleluya. Utayinqoba intukuthelo. intukuthelo ngoba itakwenta wente tono letiningi usho njalo umbhali la itakwenta wente tono letiningi haleluya bazalwane nasi isayina namhlanje lesinikwa yona uNkulunkulu eh wena njani wena nawukwatile haleluya ureacta njani ukwatile ngoba kude umuntu ongakwati iqiniso lelo kodwa-ke namhla unkulunkulu uyasithembisa ukuthi nasingena nalivabhe sitibambe entukuthelweni sitakuyinqoba intukuthelo siyadzinga malungcwele bazalwane eh entukuthelweni haleluya sidzinga moya ongcwele bazalwane Sidzinga nje konke sikunikele kuMoya oNgcwele asikhulule. Haleluya. Lo mlayeto ubuthulelwe yiZombodze Apostolic Faith Church Media.